Oyente, televidente, felis djasabra. Bon bini na Beku, bo programa di kultura, di historia, tambe e programa di naturalesa ku tur djasabra mainta nos ta aki den pa kombersá ku oyente i ta ferwagt di nos sa ku oyente ta efo. Ta warda Beku kuminsá. Nos hendenan den sùit ta ei mòrdu bon dia. Nos sa ku bo sta lantá. Beku ta kuminsá wòrdu aki, anto Nos tin e djasabra bunita aki ku algun invitado ku nos lo bay kombersá ku nan awe. Anto Boris ta einan na kontrol, Chon mi kolega ta huntu ku mi. Chon mor bon dia. Bon dia Buis, bon dia Boris. Tur kos ta bon Boris? Boris ta den poko programa hopi Skuchá i i kon ta bisa druk. Hopi bon si. Di mi parti tambe un felis dia na nos invitadonan spesial awe. Anto spesialmente un saludo na tur nos oyentenan rònt mundu ku no ta na Boneiru so. Anto na Boneiru spesialmente Antriol kaminda Boneiru su kurason ta bati. Bon dia nos oyentenan, nos oyentenan, nos invitadonan awe nos ta bai atende awe e dia di nos Antriol. Kiko lo esaki lo ta bai sosode djaluna awor ku Dios su poder, 27. Ok Chon, masha masha danki. Nos oyentenan nos sa ku rònt mundu manera Chon a menshoná tin hende ta skucha beko. Tur djasabra mi tin ku menshoná e piskadónan, esnan ku ta topa mi na sierto sitio i bisa, Ambo, nos ta skucha boso. Anto nan ta gusta e programa Mi Kier Santa Bisa ku ora ku nan ta skucha beko piska nan ta kome mas mihó. Mi no sa ku ta bèrdat pero mi ta spera si ta asina ku awe lo ta un dia asina ei pa nan ku nan ta trese hopi piska tera. Anto un kos awe ta un beko spesial ku nos tin algun rekordatorio algun memoria kos ku nos tin bai bèk den tempu. Awe ta sinku aña pasá ku den e programa Beku riba un mainta asina aki m'a hasi un partisipashon ku tabatin un situashon praktikamente similar ku awe pasobra tabata e programa aki ku nos a menshoná ku un persona ku praktikamente tur siman tabata hasi yamada pa aportá ku informashon, kompartí diferente informashon ku nos ku oyente den e programa aki ku ta Chata Skepton. Ku a kumpli sinku aña antayera ku el a bai laga nos. Anto e mainta ei sinku aña pasá mi a menshoná ku nos no ta bai tende e stèm ku sa bèl regularmente pasobra e persona no ta ei mas. Awe nos tin un situashon kaminda nos ta bai papia di Antriol, pero na Antriol tambe, Antriol tambe su kurason ta sangrando pasobra tin hende ku ya No ta huntu ku nos mas, nan famianan ta lamentá, nan famianan ta tristu. Anto ya nos ta bai laga pa e invitadonan ku ta den Antriol pa nan menshoná, anto tambe na nos liña. Entonces ta un situashon ku nos ta habri un dia awe ku yen di hende konosí. Ku nan famianan ta lamentá ku nan no ta huntu ku nos, huntu ku nan mas. Sí, des manera mi a menshoná esun di na na Tera Kòrá ku sinku aña pasá nos a menshoná, pero ta sinku aña kaba ku e persona ei a bai i Tera Kòrá ta di luto di nobo tambe, pasobra nos tin otro persona ku Esaki ta un persona ku mi mester menshoná ku fe ora ku Sentro di Bario a nase na Boneiru den Tera Kòrá, e tabata envolví ku esaki i nos a traha huntu den e direktiva di e Sentro di Bario i pa hopi aña. Tampoko ta un persona ku ya su bos no por resoná mas pasobra e no huntu ku nos ku ta señora Maria Serous. Tambe su famia, nan tur ta di luto, nan tur nan kurason ta sangrando awor i paso un hende, un ser kerí di nan a bai laga nan. Dus un kondoleer, palabra di kondolensia di parti di Beku na tur e famianan aki i nos ta spera ku Dios ta duna nan tur forsa pa nan pasa riba e tempu difisil ku nan ta drentando, nan ta haña nan kuné awor aki. Tin di nan ku di un drumi manisé bo ta haña bo ku un situashon manera nos tur a ke yega i pasa den tambe. Pero Dios sa dikon e ta hasi kada un di e kosnan aki pa nos, ku kisas di e situashon aki ta hasi nos mas fuerte pa nos sigui padilanti den bida. Nos invitadonan, awe mainta nos tin huntu ku nos presidente di Fundashon Antriol Levanti, ku ta señora Lupe Martes, ku nos ta bay kombersá kuné, i tambe nos tin tesorero señora Margie Livingstone. Nan dos nos bai kombersá kuné awe mainta, anto oyente ta efo, oyente tambe por kombersá ku nan. Lupe konta. Bon dia, bon dia, bon danki, bon dia na oyentenan tur. Mi ta kuminsá kondoler tambe famianan tur ku a pèrdè un ser kerí, tantu di Tera Kòrá komo Antriol. I Nos tambe ta desea nan forsa pa sigui, pasobra ta situacionnan dificil cu poco poco bo tin cu bay pasa over di nan. Ta hopi dificil. Nos tambe perde un un persona den persona di Mary Shinashu cu tabata un baluarte cerca nos, un un trahador incansabel y nos ta sinti esey ke por bay. Marchi Mor, bon dia kon ta? Bon dia, bon dia, bon dia oyentesnan. Nos ta bon. Nos nos ta bay papia di e bario ku boso ta biba aden òf boso ta a lanta aden. Anto nos tur aki tin un roots ta kore den e bario ei ta p'esei nos tin manera un magneet ta trek nos den norte pero ya nos nos ni modo ya nos tin ku defende nos tera kòrda kaminda nos a nase pero Lupe. Sigur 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 mi hasta e tekniko Ta di Antriol, dus nos tur aki den tin e rais den Antriol. So mi sa Bubu tambe ta su tata ta hende di Antriol, Chon ta hende di Antriol, Margie di Antriol, Lupe di Antriol, maske nos sa kisas ta Chon i e tekniko so a keda di Antriol. Nos tur a sali for di Antriol, pero esei no ta kita si ku nos tin e amor ferviente pa e bario di Antriol. Lupe Andreol ta bay tene su su dia, celebra su dia, anto ya ta un historia largo, pasobra nos tur sa cu no ta di un dia pa otro a yega na na e loke cu ta haciendo awor aki, pasobra tin un historia largo. Mester a bai bek pa bai skomber den masha dokumento ku historia pa puntra ta dikon, ta kon, ta kon, kiko a kuminsá. I ta kada bia bia bo ta dal riba un otro informashon ku bo no ta sa inisialmente, pero echo ta ku a skohe ta e dia aki ta selebrá Dia di Antriol. Sí, e dia 27 di april nos a skohe dor ke tabata un dia liber. Un dia dia di rei, dia liber i no no tabatin masha aktividat riba e dia ei. Dus nos a skohe e dia ei i nos a bisa for prinsipio tambe si un dia e dia no ta kumbiní mas òf e no ta un dia liber mas, nos ta bolbe skohe un fecha ku ta kumbiní e bario naturalmente y cu tur hende lo por bishita cu ta un dia liber otro ke men e dia mes no ta mara na un e no tin un connotacion directamente cu algo di den bario. Dia nos a hisa bandera si cu ta diashete di april e aña binti 22 si nos por papia cu e diashete di april Ta un fecha ku den bukinan di historia e ta bin dilanti komo un fecha, diesshete di april di aña dieseis binti seis ta promé biaha ku e nòmber al interior a bin dilanti kaminda ku ta e pensamentu t'ei ku Antriol a sali for di e nòmber òf for di al interior e nòmber Antriol nos por Pensamentu tantu ku ta asina el a nase. Sí. Esei sí ta tin un tin un fecha mará na dje. Pues Antriol dia dieshete di di aprel último e nòmber Antriol a kumpli kuatershen aña. I e hendenan a yega skibié masha hopi biaha mes na nan manera te ku el a bin standardisá un tiki ku Antriol. Mi sa ku despues ke lo tin hende ta Inventa otro nomber den esey pero awor aki nos tur yama Mucha Antriol. Ya, Punto. nos tur yama Mucha Antriol punto. Ta un tiki gracioso pasobra e persona cu ta traha e diseñonan pa nos flanelnan semper mi ta manda un un idea, mi ta schets algo, pone kico, pone cua, pone kico, pone cua. Pues aña pasa den cuminsamentu di aña el a bisa mi, Bo ta cansa mi ke potlood cu kico cu cua keseynan? Nos a laga e cos, den november ney mi a manda un app e bis'é, Bo ke traha un un diseño nobo pa Antriol? Ya mi ta stop mi molestia bo cu e potlood, cu schets, cu papel, cu cos. E di cuenta bo, mi traha un cos nechi pa bo. Pero segun e dia anda bay, nada no ta bin. El a app mi of bel mi, mi sa, traha un co, manda un co di papel cu potlood. Manda algo di papel cu potlood, pero mi no ta tin nada, nada den mi mente. Despues mi a bolbe yam'é, mi di, homber, traha un co di mucha antriol. E despues cos a da gewoon, mucha antriol punto. E mi di, ey, pone mucha antriol punto. E di con, pone un punt gewoon pa tras. Mi di, no, pone punto. Sea bo ta of bo no ta, mucha antriol punto. Di aki no tin coma, aki ta punto. Dus anto esey a bira e flanel den aña aki, of nos logo den aña aki, mucha antriol punto. Y e nan a acepte cu cu masha alegria, nan a gosa e cos. Bo ta kòrda Lupe e promé aña ken ku ken ku ken ta tei òf kiko kiko a hasi e promé aña kon bo sa kuminsá? E promé aña di e selebrashon di Dia di Antriol? Dia di Antriol. Ok la nos kuminsá kon nos a nos a yega pa tin un dia despues ku nos organisashon a lanta na na 2012 Ta tin diferente hende a bai direct ke pensamentu, por ehempel di dia di Rincon a bin direct, hasi dia di Antriol, hasi dia di Antriol. Nos bisa, no, nos por djis hasi dia di Antriol, e mester tin, e mester wòrdu kargá, nos mester mira ke organisashon tin derecho di eksistensia, ku bo sta aseptá. Dus nos a keda asina ei, pero e deseo di hendenan a keda. Enton nos a tene un enkuentro ku algun Hendenan prominente di den bario. Anto e pensamentu a bin bin dilanti, mester entre nos mester un dia e pregunta. Nos a conclui laga nos ban ban cuminsa nan ban cuminsa algo. Pues e tabata un dia bastante emocional, hopi bon bishita. Nos a bisa tambe cu e no ta bay bira un dia pa competi cu ningun otro dia di bario, e ta un dia especial pa hendenan di Antriol bin topa otro y topa bishitantenan y otro hendenan di otro barionan cu tin gana di bishita nos bario. Y nos ta. E no ta un dia directamente cultural, e tin su aspectonan cultural si aden, pero nos no ta promove como un dia cultural. Nos ta keda promove como un dia di encuentro di habitantenan. Dus, y e prome dia, e prome biaha a bay hopi bon, tur hende hopi contento, e tabata hopi bunita y e aceptacion Tabata grandi y nos a ripara tambe cu segun añanan ta bay pasando e aceptacion ta bay creciendo y nos a cuminsa haya hasta bishitantenan di otro islanan cu ta bin Boneiru pa otro actividadnan cu nan ta ey riba e isla y nan ta bishita nos nos actividad. Awor for di den salida pa bo organisa algo bo tin mester di fondo. Ta kon bo sa haña di unda se a sali? Hendenan di bario of ta kon? Bo, nos a pidi un donashon serka gobièrnu. Nos a haña parti di dje, anto e sobrá nos mes a buska rònt Boneiru, sigur for di bario di Antriol nos a kuminsá einanan. Anto asina i tin tin organisashonnan òf gruponan ku a dona nan nan servisio na nos pa nos a kuminsá. Dus esei a bai ku si tesorero dura un palabra te ku awor ku nos ta bai selebrá e di nuebe aña nunka nos no a debe ningun hende nèt nèt nada. Nunka nunka nunka. Pues hendenan sa ku ta toka, nan ta kaba toka, abo ku ta online ta pasa sèn, tesorero manera ke kaba toka, tesorero ta ta klik pasa sèn. Prinsipio Tabata check, toch? Un check ku ta duna nan, nos ta trae check nan si nan kaba toka nan ta baha firma tuma nan check bai. Ke men tin kestion di bolbe bin mañan, bin otro mañan. Esnan no a haña nan sèn den momento ta pasobra nan no a manda nan faktura na tempu. Dus esei tambe ta a yega di pasa pero esei ta nos falta. Nan mester sòrg di manda e faktura si pa nan por haña mesora. Pero nos hendenan di bario Semper a cooperá nos snackbarnan, hendenan individual tambe, nan ta bin sea cu un cay cerbes, un par di limonada, un cay awa, negoshinan rondom. Awor aki el a bira menos, nos ta tin, nos ta tin tanto hende pa yuda haci e trabou, pero normalmente nos ta traha carta, e trahador di nos ta bay na e instancianan den bario. E ta bolbe ku su kai serbes bo i brasa. Dus i ora ku nos tin nos material ke kos esei nos ta manda pa nan, nan por koloká den nan nan establesimentu. Pues i fuera di e e ayudo chiki chikitonan di den bario nos ta haña sierto kompanianan di Boneiru ku ta mira e importansha i mira lokual ku nos ta hasi ku nan ta Aprobá esei, nan tambe ta duna nos un steun finansiero. Maske nan no ta di bario. Maske nan no ta di bario. Establesí na Boneiru, nan ta nan ta yuda nos pasobra nan ta mira kiko nos ta hasi. Nan ta konsiente, si. Awor no, sorry, e tesorero di e organisashon ta for di e parti inisial ku ta okupá e funshon. Korekto. Bo tin e maleta bon tene. Tin e maleta duru, paso ya, mesa. Maleta yen, maleta bashí, te ora medio yen. Maleta yen, e ta bira bashí, despues ta yena bek. Ma ta asina mester ta tambe. Pasobra nan e grandinan sa bisa sak plaka mester lora. Sí. E hopi importante, nos ta kere den duna. Sí, sí. E dor nos ta kere den duna, nos ta duna, nos ta ripará ku nos ta haña. Sí, sí, esei ta berdad. Di nowhere te ora Sí. Bisa, hombre, no mester hasi tal, bam, sal un hende ta yega tene ki, ata aki pa boso, ata aki, ata kua, asina. Pero un Dus kos, asina ta bai. un kos mi a ripará, semper mi a papia ku Lupe tambe, mi a bisa Lupe mi ta atmirá e manera bon ku e lugarnan ta wòrdu mantené. Awor e ta tesorero lo tin ku konta mi ta kon e ta logra pone sèn pasobra awor e ta tur manera boei manera boei sa bisa awor ki bo puntra hende bini ta puntra un bes kuantu bo ta paga ke mente awor ki ta tur kos hende ta mira kontra sèn kon a hasi pasobra no ta no ta esun e e e sitio principal ei. Di Kaya Corona tin ta tin dos mas, tin den Stashi ku den Antriol pariba, mas pariba. Kon ta hasi mantené e lugá bunita, mantené asina? Osea, esei so ta duna bo smak i bini seki hende. Sí. Ta asina, laga mi mi kontestá e pidi. Ta asina ku e edifisionan ta edifisionan di gobièrnu. Gobièrnu tin e tarea di kuida su edifisionan. Ora nos a lanta nos a pidi e organisashon a pidi gobièrnu un un kontrakto di di maneho di e edifisionan. Kimente ta algu gobièrnu mester hasi pero el a el a duna nos e duna nos e tarea. Automáticamente e tin ku bin ku su sèn. Pero sinku aña largu nos a konsiderá ku ya e lugá ta hopi hopi nobo, nos tin ku wak kon kiko nos mes por hasi, nos a logra ku nos so nos ku e kontrakto ku nos haña nos por eksplotá e lugá tambe, nos por hür e. Ku e sènnan di hür nos tabata hasi ònderhoud chikitu pa purba tene e lugá na òrdu pa evitá ku hopi rápido bo siña na na un mantenshon grandi. Ora ke sinku aña a pasa si nos a bati porta nos a bisa awor nos a mantene te kinan awor e contract nos tin e e beheersovereenkomst ku nos tin lo ta na su luga pa bo buta sèn pa nos hasié. Anto e sèn ta bini tur luna nos ta haña parti di e sèn pa e beheer pa nos beheer mantene e luga. Esei ta sèn pa nos paga hende pa hasi e trabou. Anto pa aktividatnan ku nos ta hasi si nos a haña masha minimal pa e aktividatnan. Pues e aktividatnan ta lokual ku nos mes ta bring op dor di hür e lugá. Nos ta bring e sèn, nos ta haña e sèn ei, anto e sèn nos ta hasi aktividat kuné. Pues e parti di aktividat nos ta haña ménos, kasi nada, mil dòler pa aña nos ta haña pa aktividat, pero pa e beheer di e lugánan si nos ta haña e sèn pa nos por paga e hende pa mantenshon i kumpra e material di mantenshon. Mantenshon grandi si ta kai bou di gobièrnu. Ora ku tin algu n'e dak, kosnan grandi. Pero lo demas nos ta nos mes ta zorg p'e. Dus asina e ta bai. Anto manera semper tur aña bo mester duna deklará lokual nan ku bo a hasi, duna bo bo raportahe. Esei Margie por splika p'e. Sí, esei mes mi ta kere. Tambe ta bai bon, pasobra si e ta bai malu tambe ta trese, bo ta mira e konsekuensia. Sí, no, nos ta mará na fechanan tambe pasobra e zorgovereenkomst tin deadline mará na dje. Di dos bes pa aña i mitar aña bo mester duna kuenta i rason kiko a pasa e promé aña, kon bo a husa e sèn. Anto na final di aña tambe, promé ku fin di mart nos mester hasi e responsabilisashon kompleto, anto pa pidi tambe supsidio pa e siguiente aña pa e gastunan. Te ku awor nos no tin problema ku esei, esei a bai bon tur e añanan, pero e ta e ta hiba un trabou tambe paso bo tin ku mantené e sèn wak kon pa bo us'é korektamente, paso no ta bo sèn. Sí, bo tin pone prioridat. Wak esaki si no, mihó laga esaki wanta tanten. Sí. Esta un parti masha importante pasobra esei eigenlijk ta e kurason ku ta tene un organisashon bibu. E hendenan ku tin ku kontrolá òf ku bo tin ku duna responsabilidatnan dje tambe ta mira ku e kos ta kana drenta sistematikamente tur aña na òrdu. Anto esei ta krea konfiansa ku e resultado bunita ku ta mira. Sí, i dos biaha pa aña eigenlijk na mitar aña Tambe bo mester duna sí pa bo por haña un un aprobashon temporal ku lo bo bai sigui Sigui haña sobra sèn di e otro mitar. Nos di semper nos tin nos accountantsverklaring, tur nos kosnan na tempu, na òrdu pa entregá pa bo por sigui mantené. Mi a puntra pasobra esei ta un kos ku semper mi sa tende ku kosnan sa bai na òrdu serka otro organisashon, algun otro organisashonnan. Ta p'esei mi a puntra esei pasobra bo ta mira, bo ta mira na e sitionan ku e ta na òrdu. So si e ta na òrdu e ta e ta presentá tambe visualmente serka e n'e sitionan. Mi ta hopi kontentu esei. Konta ku nos hendenan Ku ta koperá. Laga nos bisa, nos a bisa hendenan ta koperá finansieramente, nan di ku, pero tin konta ku boluntarionan. Nan ta bin bai. Sí, nan ta bin bai. Sí, ya e bida tambe a bira riba un un manera ku tur hende ta bezig. Pero ya, tin momento tin bo ta haña un par, otro momento nan no t'ei, pero un ta bin, otro ta bai, pero nos tin un par di boluntario vast si ku tur momento nan t'ei, na momento principalmente ora ku tin di Antriol, bo ta haña esnan fihonan ku ta bini. Sí, esei ta e ta keda un Un punto un tiki dificil pasobra di nos parti sigur nos no ke mira mas boluntario. Men lo bo yega bo ke mira hende ku a bin duna un man. Pero esei tin ora ta dificil, tin ora asta pa paga el a kuminsa bira dificil ku bo tin ku kore bai bin bai bin. Anto dor ku nos organisashon ta mara na bario di Antriol nos no ke bai pidi Hende di otro bario. Tin ora nos mester hende pa haci trabou, ami prome pa sali bisa esaki, pero e mester di Antriol. Si, pa Antriol ta e mas mester ta di grandi. Antriol. Mester por, to? Dus nos ta keda bringa bringa te ora por ta e ta tarda un tiki, te ora nos haña e hende cu mester haci of cu lo por haci e trabou. Pero nos lo tin hopi gana di mira mas boluntario, no solamente pa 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 hasi kosnan fèrf, hasi sierto kosnan asina. Pero pa yuda ku e aktividatnan. Sí, pa aktividatnan, ku mas inisiativa. Pasobra tin ora bo ta bisa ku ya, nos ta bayendo rumbo pa di diesinku aña. Tur e ideanan a bai. Ideanan, tur tur kos ku bo ta tin den mente a pasa bai. Bo no tin ni gana di pensa riba otro ideanan. So ya. Anto. Haña hendenan mas hóben ku por bin ku otro tipo di idea pa yuda e bario, teniendo tòg hendenan di mas edat tòg den banda komo konsehero. Pasobra esei ta un di mi mes metanan pa yama danki. Pero na kuminsá kaba, segun ami, loke mi ta mira a kuminsá. Trayecto. Hopi, como te dice? Un combinacion, si, si. Si, pone hende mas hoben a seta. Si, si. Na, m'a mira dos, tres caba ya drenta. Si, si, si. Cu hopi smaak. Si. Spera cu e smaaknan keda. Si. Pasobra tin ora e, tin ora e, e, e tareanan bo ta mira manera facil, pero e ta bay pa con bo a sinti e responsabilidad pa cu e cos cu bo mester haci. Anto no ta tur hende, mi ta critica niun hende, pero esey gewoon bo mester, una bes cu bo drenta algo bo mester sinti si cu bo tin e responsabilidad. Un ehempel, por ta mi a bisa Margie, bo habri awe nochi, pero por ta mi a lubida e kortsluit cune, bo pasa cera tambe. Nosotros mi drumi lanta dos or. Ai jo, mi kier mi bisa Margie cu pa cera. Mi ta bin e ora y Andriol bin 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 cera pasa tira alarma riba e porta pa siguridad. Ki men e e e responsabilidad ey bo mester por sintié na cierto momentonan pa cu e e organisacion. Ata disciplina tambe ta un rol grandi no, caminda bo tin cu bo ta sinti manera ta bo cas mes. Sí, eigenlijk bo tin cu bo tin cu tin tin momento e parti negativo bo ta hendenan tin momento no ta bisa esey kier sa ke lugar ta di dje. Ta esey ta e gevoel cu ora bo ta den organisacion bo mester tin. Ora bo no ta den ok bo mester tin e mester ta e gevoel mester ta ta mi cas. Meskos cu bo ta cuida bo cas bo ta cuida algo cu No ta di bo, mion ke di bo mes, pasobra no ta di bo e ta. Si, e ta pió ku bo kas, pasobra ta di nos tur. Si. Kon ta ku e, ku e, laga nos bisa e informashonnan ku tin ku drenta den pueblo, kon, kon Lupinan ta hasi esei? Ora bo ke alkansá mas tantu hende posibel, di ki manera ta. Ultimanan, ultimamente nos ta hacié via WhatsApp. Nos tin diferente grupo y nos ta hacié, nos ta pone riba Facebook. Rato rato nos ta bay radio of corant tambe. E no ta bai mas manera antes ku bo ta bai parti e foyetonan, paso atrobe bo mester tin hendenan pa hasié, aunke kendenan ta apresiá esei, pero nan ta bira wak nan telefòn muchu mas lié awendia ku e brievenbus. Ku brievenbus, si. Nan ta ni hisa e vlaggetje awoki, wèl, e bandera awoki, dus nan sa mes ku tin kos den e bòks ei. Si. Tin brievenbus ku no tin vlaggetje. Anto nos ta pidi hendenan tambe bin ku mas ke dos tres hende. Asina nos ta purba amplia e grupo ora nos invita nan. M'a puntra esei pasobra m'a topa algun hende grandi di mas edat ku mi naturalmente a bisa mi pero masha dia mi ntende tal kos of masha dia mi ntende nan stem. Awor mi ta supone bèrdat. Tin ta un hende ku ta atendé ku telefòn, ku kosnan ku bo ta haña digitalmente bo manda p'e. Ke men di eseinan tambe nos lo tòg nos lo tin ke di un manera pa nos alkansá nan. Sí, sí, sigur, sigur. Anto einan nos ta haña falta di Mary. Pasobra Mary tabata e persona ku Tabata bai na kas di grandinan, e ta bai hiba bandera, e ta bai hiba flanel, kombersá ku nan, puntra nan ku nan a kòrda ku tin un nan ta biba anterior, kanta un tiki ku nan, bole pasa, otronan e ta bai nan kas, kimen e kontakto ei a bira ménos sigur, nos por bisa ku ta. Solamente pasobra Mary no t'ei, pero Mary tabata tin hopi otro actividadnan ke tabata bezig kuné. Anto e kosnan ta ta baha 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 si bo no tin un otro hende pa tuma tuma e trabou over pa sigui. Anto esei ta e kosnan ku nos ta nos haña falta di dje, hende ku ke tuma pa sigui. Nan ta bin, manera Margie bisa, nan ta bin, nan ta bai. Nan ta bin, nan ta bisa, ake, bo ta bin, bin ku sinku hende otro bia. E bai ta bin nunka mas, ni e mesa, ni e mesa ta bin. Tin, tin hende ta kere ku. Tur kos t'ei, asina ei, zomaar, tur kos t'ei, pero no, tur kos t'ei trabou duru. Men éxito ta bin despues di trabou duru. Sí, claro. Sí, sí, tur bia. Awor, nos sa ku hopi bia nos ta deseá por tin un grupo di hende pa ora ku tin aktividat òf ora ku tin trabou. Pero nos di eksperensia nos sa di tantu aña ku nos a move riba e tereno ei, Ora ku tin aktividat bo ta haña hopi hende nan ta primintí bo shel di tera. E dia ei nan ta primintí bo nan ta bin pa hasi tur loke mester hasi. Pero ami sa mi yama esei nan promesa di beter. Pasobra ora ei tur hende ta primintí bo tur sort di kos pero despues nan bai puntra mira nan mas Ta e mesun grupo di hende di tur tempu ta nan mes bo ta keda haña ta hinka nan nan tempu, nan energia i tin bia asta nan sèn den aktividatnan pa grupo. Ta bèrdat. Tin bia bo ta haña bo ku un grupo chikitu bo ta hasi muchu mas ku un grupo asina grandi pasobra hopi hende ta stèn riba otro no ta ta ken mester hasi e ta kos ta hasi anto e kos Esei nos a nos nos ta konsiente di dje i ta esei nos a hasi tambe. Ke men si un hende bin pa duna un man mes nos ta duna un tarea ku tiki tiki e mes lo krese si yega pero nos ta duna un tarea ku un bes e ta hak af pasobra e koe muchu difisil p'e. Nos nos tin hende si, nos tin hende ku ta bira. Nos tin ku nan mes ta bin bek, no? Nan mes ta bin bek puntra, boso mester di hende pa hasi tal tal kos atrobe. Mira, ayera mi, ayera mi ta komentá ku mi mi yu mas chikitu, mi a bis'é, nos tin un katapila den Antriol, katapila presentá ayera. Mi a bisa, ta ken katapila? Mi di, un meneer ku tur ai ora di dia Antriol na ei, e ta yega ayera tardi, el a kanta, ey, mi ta ei. Dice, ok, hisa aki, hala mata aki, tal, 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 bam. Mi dice, tal cosa a sucede, mañana mi ta haci tal. Mi dice, ok, mi por mainta, pero merdia mi bin yuda bo. Entonces, e bisa, ah, entonces mi bisa, ben, mi catapila, pasobra mi ta ranca, ranca, kibra tur cos cu e por haci, e ta haci, pero e ta ei tur ai. E por laga y bini tur actividad, pero un par di dia prome cu dia anterior, e ta ei. Esei nan ta hendenan ku ta mira balor di e organisashon i pa tin un un situashon asina. Pero bo ta bai haña bo ku tin hendenan tambe ku ta. Nan ta ei pa nomber. Si, nan ta ei pa nomber. Ta komo si fuera nan ta sinta wak un kos bai robes pa nan bula riba dje. En bes di yuda karga pinu ku inovashon. Nos nos ta purba mas tantu posibel p'esei nos os debe kos no bai rubes. Nos ta traha nos lista di kosnan hak af, bo le yama, bo le bai, kos ku ta tin ora ta bo mes ta bai hasié pa menos posibel pa kosnan no bai no bai rubes. Nos. Antriol t'e grup t'e t'e e bario di mas grandi di Boneiru. I. Mi ta kere tanto na hende como na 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 Grandura. Na grandura. Si. Anto nos a sigui yega. Bo sa riba su Boris ke men nos ke tera ku a rasa puncho ta papia. Boris Boris un ta puña mi ta tira si. Mi ku Boris ta hopi bon ku otro mi ta tira puña pa puña. Pero kon Antriol ta deal ku e kantidat di E tipo di ya di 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 laga nos yama e rasa di hendenan ku ta bin kultura ta e palabra korekto e tantu kulturanan ku tin den anterior kon kon ta deal ku nan kon kon bo sa si nos tin un oyente na oyente bon dia bo ta den aire. Un bon dia un felis djasabra. Yo sa ku Jeffrey ntende mi bisa. Mi kier a manda un pabien pa Ichahoki pa e bario di Antriol pa djaluna awor. Tur kos bon. Anto awor mi a tende chon ta bisa ku Antriol ta e bario mas grandi mas tene tene kuenta ku tera prata kapital si no. Bon dia. Danki Jeffrey, Tera Corada capital, Antriol ta e curason di Boneiru. Curason, tambe su curason ta bati. Awor, el a hasi Boneiru unico, si eso Boneiru tin tres capital. Bo, den pasado, segun, segun historia den pasado, Antriol ta tin tur cos pa tabata e capital. Osea, e bestuurs. Kantoor de tempo ya tabata den Antriol, Antriol ta tin school, Antriol ta tin misa, ke men ta tin su tiendanan, su pakusnan, e ta tin su moveshon, su kunukunan, dus Antriol tabata ya nos por bisa e kapital, pero ya atrobe historia ta papia di yen kosnan ku a sosode, ke tiki tiki e kosnan a bira otro, pero esei ta. Pa nomber, ora ki bo drenta Antriol, Antriol ta un kapital kompleto, tin tur kos. Sí. Práktikamente e hospital a den Antriol. Sí, ta biniendo mas aserka tambe, nan ta trahando pisá i bo a mira den edifisionan marká grandi. Bolbiendo riba bo pregunta, Shon, den pasado semper tambe ku malesa e promé habitantenan di Antriol tabata indjannan, despues europeo i e afrikanonan ku a bini. I asina Antriol a keda desaroyá. Nos tin masha hopi nashonalidat awor, mi sa presis kuantu tin, pero tabata kuenti sesenta i tantu mi kier sa ku nos ta tin. Hendenan di paisnan masha straño biba na Antriol ku nos ta tin e lista algun tempu atras. Kisas esei tambe lo ta hunga un ròl si. Den e disponibilidat di e hendenan ku biba den Antriol pa partisipá, laat mi bisa asina, partisipá na sierto momentonan. Pasobra e hendenan ta bin ku nan mes nan mes kultura, nan kultura propio, nan kustumber propio. Anto no ku tin asina divishon, pasobra un Investigashon ku nos laga hasi algun tempu pasá a mustra ku e kombibensia entre e diferente nashonalidatnan den bario tabata hopi bon. I nos ta ripará esei tambe. Pero último bo ta haña por ehèmpel tin ménos kompreshon pa bo besiña, laga nos bisa asina, ménos kompreshon pa otro. Den sentido ku. Ami ta toka, mi ta toka mi radio masha duru mes, mi no tin kuné ku kos ta kai den den kas di besiña ei banda. Anto e tipo kosnan así tiki tiki lo tin ku bai eduká, papia kendenan, trese e gruponan di nashonalidatnan ei huntu, splika nan kon nos sistema di biba ta na Boneiru en general. Anto pa e kos no bira un problema mas grave. Pero al bij al e kombibensia di e hendenan di diferente nashonalidat den Antriol ta hopi bon i Antriol a aseptá tambe e nenan ku ta a bin biba i hendenan di otro barionan tambe ku a bin forma Antriol. Esei den nos himno nos ta bisa nashonnan di tur parti mundu ta forma e famia di Antriol. Bo ta mira esei tambe loke Lupe ta bisa ei, di hendenan di otro kultura, otro kustumber, nan a sierto di nan sigur sigur a kuminsá adaptá nan na limpiesa prinsipalmente di nan kaminda nan ta biba. Pasobra ami semper mi ta semper mi ta preokupá mi mes hopi esei pasobra mi ta bisa. Si tin lei kon bo tin ku biba na drechi, tene higiene pa bo mes i pa otro, un ta na nodi di ta sintá den poko shushi òf den situashon ku no ta adekuá, anto sin bo ta mir'é. Ku bo ta sintá rondoná na shushidat anto bo ta ripará esei. Mester konsientisá hende hopi i tin ku hasié. I e manera pa bo hasié bo ta di duna ehèmpel. Tene di bo tambe limpi, di bo tene di bo limpi pa otro mira ku nan mester hasi mesun kos. Sí. Oke, awor dia 27 ta bai tin un aktividat. Ta kon kiko ta bai tin? Bon, manera semper tin un komishon ku ta organisá e parti religioso. Mensei nan a regla pa tin un misa na misa di Coromoto nuebe or di mainta te ku kuater pa dies. Anto dies or nos ta kuminsá ku e parti ofishal kaminda un miembro di nos organisashon lo hiba palabra, diputado di kultura lo hiba palabra, nos tin un grupo di baile ku lo duna presentá algun baile. Nos ta duna reconocimento na un habitante di bario cu nos ta kere merece esey, base di cosnan, trabounan cu e ta haci den bario y tambe pafo di bario. Si mi a bisa caba diputado riba e palabra, nos ta cuminsa bek, pasobra na cuminsamentu nos a di nos dia di Antriol, nos a cuminsa cu un habitante di Antriol cu a hiba palabra, pero despues nos no a continua cune. Entonces e aña aki nos ta continua cune, nos bay ke, nos ta kere tambe nos bay sigui cune, cu cada aña bo ta duna oportunidad na un habitante di bario pa trece su preocupacion, su sentimento, su aprecio, e locual Ku e ta sinti i lokual e ta mira i lokual ku e ta biba den bario i rekomendashonnan tambe na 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 e habitantenan di bario. Nos ta bai kontinuá ku esei. Lo tin un momento tambe ku nos lo rekordá Mary, Mary pa su meritonan pa ku nos i Boneiru. I manera semper nos ta Invitá tur hende na un brindis. De einan nos ta yega na e parti di e donashonnan di di den bario. Paso nos instansianan den bario, hendenan den bario ta duna i nos ta duna e bek. Dus asina nos ta nos ta invitá na e brindis, e brindis ei semper ta masha apresiá, anto ta momento tambe ku Echt e hende di Antriol ta topa pa kombersá, wanneer bo bisa e ora ta pa primintí, pa kombersá. Promesa di beter. Promesa di, hasi tur sort di promesa di beter, pero pasa alegre. Ta un momento hopi alegre. Te ora mi mes mi ta haña manera. Mi tin ki lastima paso tur hende ke papia ku bo no anto mi bisa ay Dios mi a mira ken mi a bis'é wardami wardami pero wardami asina bo ta keda asina ke te e dia a pasa sin ku bo topa e hende bek pa kombersa esei mi tin ki lastima ti ora paso bo tin ku atende tambe ku bo invitado speshalnan ku ta nos hendenan di gobièrnu ku semper nos ta invita bo sponsornan ku ta ku ta yuda hasi e programa Posibel, pero bo ke bo ke kombersá ku bo hende baranan pasobra ta un dia pa nan. Pero bo ta keda kore pa riba pa bou asina, enton bo ta mi ta ripará ku hopi hende tin e mesun eksperensia ei. Bisa, ay mi a mira bubu nan, nan mi ta bai seka bubu tal a yama mi. Nèt asina no, e ta e dia ta pasa asina ei. I pero maya remarkenan tambe di hendenan ku ku ta bin Bonaire òf ku bonaireano ta biba, asta yu di Kòrsou ta biba. No ta biba na Boneiru, ta bisa, Osea mi ta bini prome ku dia 27, pa mi por pasa den e parti di dia di Antriol. Sí. E ta bini tambe pa e fiesta di di Rincon, pero e ke el a tende ku esun di Antriol aki ta kresiendo, enton ke mira. Sí, sí. Anto naturalmente tambe nos tin nos hendenan di bario ku tin nan nan kushina, e bar e aña aki ta Juventus tin e bar, nos ta purba semper pa duna organisashon di deportivo di den bario, nos ta purba pa yuda nan. Diferente ya tabata tin e. Nos tin nos hendenan ku ta traha nan kosnan di arte, ku ta bin bende nan produktonan. Dus nos ta invitá tur hende pa pasa, sea bo ta dal un sòpi yuana òf bo ta dal un sòpi piská òf algu, pero koperá ku hendenan di bario nos. Nos no ta, mester bisa ku nos no tin ganashi ku e dia di Antriol. So tur e sèn ku nos ta haña, so nos ta hür e stèntnan, nos ta hür nan, nos ta bolbe verhür nan ku e hendenan. Ke mende. Hinka saka drenta sali. Sí, sí, mesun prijs. Anto nos ta bisa ku ya. Bo ta yuda un hende, bo ta yuda un organisashon di bario. Dikon no? Ante parti deportivo mi ta kere ta hopi bon bo yuda e partinan di organisashonnan deportivo ku bo ta yuda nan finansieramente dje forma ei tambe. Hopi bon. Awor Lupe mi no mi no a tende ki ora e bandera ta subi su palu. Bon e bandera ta riba palu fo'i mitad di shete. Manera solo sali pasobra nos tin un miembro di bestuur cu ta masha stricto cu asunto protocolar na e ta bisa ta bay zonsopgang. Dus nos nos no ta nos a dicidi cu ta na e momento ey ta hisa bandera cu ta prome cu misa cu tur esaki mehor e nan pasa nan ta mira e banderanan ta waya anto. Di mas mi ta bai bisa. Ya, asina e programa ta ta sigui kana bai te te diesdos or di anochi. Nos tin diferente Banda ku ta presentá i grupo di baile keseinan. Dus i mester mester bisa ku e aña aki ta di nuebe aña, dus otro aña nos tin un selebrashon nos nos a kuminsá traha riba dje kaba. Nos ta ferwagt ku ta bira un selebrashon basta mas amplio pasobra nos organisashon mes ta kumpli diesinku aña ku nos di eksistensia. Nos ta selebrá dies aña di Dia di Antriol. Nos ta selebrá sinku aña di nos himno i ku nos a hisa bandera. Nos grupo sesenta plus ta kumpli dies aña. Nos buki di Antriol ta sinku aña ku e buki Antriol a sali. Nos tin yen di pida pida kos ku nos por selebrá huntu. Riba e dia di Antriol, aunke ku esun di diesinku aña nos ta selebr'é riba e dia ei mes, i kisas su manisé nos tin algu atrobe, pero nos tin bastante planesnan si pa otro aña. Hopi bon. Dus nos ta ferwagt ku e dia aki lo bay bira un dia sumamente importante i alegre. Ami tin bèrgwensa di bisa ku mi sa ku aña pasado, dos aña pasado, mi a keda den E celebracion fe mainta te anochi hende nan a bay cay bay cambia paña bin bek aya mi nan mi ta Di bisa. como mester tin berguensa? Bo Antriol bo ta? Bo ke bo ta den bo bario, bo ta celebra bo dia cu bo hendenan. Yen hende ka bay cay bay cambia paña bin bek aya mi ta no por hamber ki ni cas pa bay cambia paña. E ta dia di Antriol, e ta mainta di Antriol. Nos tin un oyente. Oyente bon dia, bo ta di aire. Obaldo, Chon y tambe Lupe, un bon dia. Bon dia. Bon dia. Lupe, mi a tende hopi papiamento di hendenan cu ta bini pa coopera. Ta un cos cu a perdi su balor aki na Boneiru, pasobra antes nos tabata coopera masha bon cu otro. Pero ya, esai mi ke papia masha hopi riba dje, pasobra mundu ta kambia. Pero esaki mi kier a puntra Lupe, Chon Bubu, ku e dia bintishete aki ku Rei ta hasi aña, ke no ta hasi un daño na E dia di Antrion, pasobra ta hopi hende ta bai, nan ta bai, nan ta haña kosnan por nan maske ku na dia di Antrion tambe tin kos por na nada, pero e dia rei lo tin mucho mas. Anto mi ta puntra, ta un sistema ku. Esnan ku a organisá e dia ei ku mi ta tende di Lupe ku e dia ei ta un dia pa nos tambe por a hasi nos aktividades pa no a bini problema pasobra mi ta kòrda ku Ta tin un bia ta tin un problema na Rincon, sea rey ke si of ku rey no ke, di Rincon ta sigui. E ta sigui, niun hende no por stop e. Anto mi ker a skucha tog di tanto di Lupe, Bubu i tambe Chon ku e dia di bintishete aki Ku e no ta stroba dia di Antriol i ku e no ta stroba dia di Rei tambe. Ami tambe ta manda un kordial fabien di dia bintishete, dia di Antriol, pasobra mi ta kasá ku hendenan di Antriol, maske ta nase na Kòrsou, pero tòg e ta keda un hende di Antriol. Mi ta manda Un caroloso pabien di dia di Antriol antobra hopi forsa bendicion di Dios drama riba bosonan dia di Antriol masha danki. Danki Ibi. Danki. Danki Ibi. Pa cuminsa mi ke mi ke. Recorda bo cu nos ta warda bosnan manera tur e añanan atras. Nos ta ricibi bosnan cu hopi placer na Antriol. No, e e fecha no ta un problema. Nos awoki ta di nuebe aña, nos no ta consider'e un problema. Dikon? Hustamente pasobra e dia di Antriol ta pa e hendenan di Antriol topa otro. E hendenan ta bin, nan ta topa, nan ta bai, nan ta kombersá, nan ta hasi nan nan selebrashon. Esun ku ke bai algu otro ku tin pa ku selebrashon di Rei su aña, nan ta bai, pasobra no tin tampoko, no tin selebrashon di Rei su aña espesífiko. Bo tin Organisashonnan si ku igual ku nos ta hasi uso di e fecha ei pa nan pone nan aktividatnan. Pero kada aktividat tin tin nan hende. Por ehèmpel Indebon tin aktividat pa muchanan. Muchanan ta bai na Indebon ora nan kaba di e dos or nan ta bin ku nan mayornan na Antriol. Nos tin Rotary Club ku tin nan Nan marshe grandi di di tur aña. E ta bayendo ya pa nuebe aña ku nos no ta sinti e nos no ta sinti e efekto pasobra nos parti mainta misa ta yen di hende, bou di nos tent ta yen di hende, hendenan ta keda bai bin bai bin. Dus nos no ta konsider'é un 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 estorbo i nos tampoko mi no ta kere ta un estorbo pa nan pasobra kada Actividad tin su hende. Ya, claro. Y su hora, su horario tambe. Sí, su horario. Dus nos no ta, nos no ta consider'é un estorbo. Y justamente pasobra e ta un dia liber nos a scoge tambe e di fecha ei. Pero ya nan ta bisa cu e ta parti cos por nada e banda, pero e cos por nada e banda mucho tiki. Nos tambe tin por nada. Nos tambe tin por nada. Di nos ta Sí, den brindis. E brindis tambe ta por nada. Tin un oyente. Oyente, bon dia. Bon dia meneer Ubaldo. Bon dia. Anto e damasnan ei tambe. Bai radio un tiki señora. Television. Si. No, mi ker a informa no cu ta na e lugar mes di misa. No, na misa di Coromoto Lupe bisa to. Si, na. Ah, na misa di Coromoto, ah, despues einan. Anto e misa ta ocho or of? Misa ta nuebe or pa cuarto pa dies, anto nos ta cuminsa dies or na Plaza Chico Gulo. Ok, masha danki. Bon, bon. Ayo. Ayo. Si, nos tempo a bira cortico, anto kico mas tin cu boso lo ke añadi? Nos ke cuminsa invita e hendenan cu no tin un bandera, cu dies or awe mainda, nan por pasa na banda riba Caya Corona, cerca nos na Plaza Chico Gulu, nos lo ta bezig pafo ey partiendo bandera. E ta te ora cu e bandera caba, la caba, ke men esnan cu. Ke bandera draai un ron par e roncha wak. Dies or nos ta kuminsá, bo por haña un bandera di outo gratis. Si bo ke pone un sticker di Muchi Antriol riba bo outo, bo ta lora bini na Kaya Filomena por pega un sticker pa bo gratis tambe. Bo ta sali ri ku bo bandera, ku bo sticker, kore rond, propagandá bo dia, pasobra ta hendenan ku ta di Antriol lo interesá Pa pone un sticker y un bandera y nos lo aprecia esey masha. Hopi bon. Pues esey ta locual nos tin awe. Y despues ta djaluna, Margie. Sí, sí. Pero ta tin hende te Kòrsou puntra mi pa haña un sticker di Mucha Antriol awor. Ya, si ta Mucha Antriol ke kore na Kòrsou ku su sticker, bo haña sticker si. Nos tin hopi nan por pasa tuma. Awe bandera ta bandera pa auto so? Bandera pa auto, si. Bandera pa auto. Sí, tin bandera pa cas. Nos tin bandera pa cas tambe ta bende dies dòler. Dies dòler. Pero esun di auto nos ta parti kante kaminda, si. Ok. Pero parti kaminda riba Kaya Corona? Si, autonan ta pasa di na di slow nos ta duna sigui bai. Hopi bon, hopi bon. Mientras nos ta trae for. Solamente esnan ku ke e sticker ku ke peg'é e ora esnan tin ku bini den parkeerplaats serka nos, nos ta pega e sticker pa nan. Drenta den parkeerplaats, Nos tin sticker di. Pega riba windshield di di bumper. Ta cuanto aña pasa a bini cu e sticker di auto ey? Mi por corda. Segun e fue prome aña cu nos a cuminsa cu di anterior, si. Nuebe aña pasa. Fue prome aña. E tanto e sticker tin riba windshield di auto? Probablemente. Ta un bon calidad. E hopi bon calidad. Si, si, si. Si, ke ta E bai. mesun calidad nos tin awoki tambe. Si, So no? despues nos a bolbe traha, porque no a resta asina bon. Sun di mi auto mes a tur. Ñeke ñeke ke men awe mi ta pone un nobo. Sí. E pero di mi take it bai. Sí, e prome e prome i esakinan ta di mesun kompania. Ah, ok. Hopi bon. Buis, buis, eigenlijk buis tambe mester mester por tin maske ta. Mi tin. Maske riba e bumper. A pone si, a pone tur dos. A pone Sí, mi. Pone e banda, e banda di curason, e banda, e banda di curason di auto ta bai di anterior, entonces esun otro a ta contrario. Mi sa. Sí, ta tin, mi ta tin un cosa riba mi pick up kuma ora mi ta bai bende mi ta ke kita e con kera kita. Paso mi ta kere keda kuné bai pone riba e pick-up ku mi a sí, awor aki bon lo mi tin ku pasa anterior ei sí no. Sigur no. Pasobra pa mani mi wela el a pasa el a kuminsa di anterior bai lora te Rincon bin te Recorá kuné amo ta tene show i bole bin norte danki Dios el a wanta na te Recorá sino nos famia lo a bira muchu grandi pero. Pero anterior ta tin un kota trek ta so Ivy tambe bai bin anterior. Sí, straño no? Kota kota trek. Ke cuida yo. Anterior ta trek, anterior ta trek. Ata Ivy por bisa, pero mi men no ta haci wega pero e cosa ei ta ta hopi pret. Bo mira bon, un tin un bario na Boneiru ku bo bisa ku ta mezcla ku otro. Ke manera tur caminda tin un un relacion. Sí, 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 sí. Antes ahí mi ta goza pasobra ami no tin problema manera mi ta manera mi ta bisa na Rincon mi ta mi ta mi ta apreciamente aprecia masha tanto mes con nan ta nan ta tene duro na nan bario no nan por ta pafo di Rincon pero nan ta duro bo papia kico cu ta Rincon. Anto mi sa si wea ku nan bisa pero Rincon pero bo sa tin ku pasa dentro yo algo bai aeropuerto bai bai ku e barco ku ta esei ta ku mi sera e porta dei bo por pasa ta si wea ku nan pero e hecho ei ta un kos hopi bon Sí. pasobra bo ta lubida bo di kaminda bo a bini. A bes ta tin un aña tambe ku nos a traha segun mi tabata e prome biaha mes ku nos a traha flanel of ta e dos aña. Nos a traha flanel mucha anterior. So prome nos a traha anterior e Curason di Boneiru, mucha anterior. Pero nos a palabrá, nos a traha Mi tambe ta mucha anterior. Nos a traha mi, si, nos a traha Mi ta keda mucha anterior. Dikon? Pasobra Mi ta keda mucha anterior, nos a focus riba Ibinan, Ibi su famia, por ehempel. Bo bai fe anterior, pero bo ta keda mucha anterior. Ke mi Flenet a bisa mi ta keda mucha anterior. Esun di mi tambe ta mucha anterior, ta pa ora nos invita hendenan ku a bin di otro bario bin biba den nos bario i nos a haya direct. E nos bisa, pero mi mi ke pasobra mi ta di anterior. Mi bisa, ora bo biba kinan bo tambe ta mucha anterior. Teki, teki. Nos ta bende nan i e mucha anteriornan ku ta. Biba di anterior. Entonces nos ta tin tres diferente tipo di flanel y tambe cu a keda masha acepta y aprecia. Pues nos ta consciente cu nos tin hende tur camin. Ami ta yama un masha danki Marchi tambe, Lupe, pabien fecha awo. Laga nos bisa pa e bon trabou, so ta hopi bon trabou keda asi di. Sa ku boys tambe lo tin ku Sí. sa algu no ser. Ta mas ku klaro mi tin ku gradisí boso pa awe mainta ta huntu ku nos den Beku. Anto nos ta bolbe tambe bisa ku el pabien nos ta sòrg pa nos ta einan. Nos ta haña invitashon i nos ta sòrg pa nos ta einan. Sigur sigur. Danki danki i Marci ku nos ta Lupi invitá danki. tur oyente pa Bin celebra dia 27 cu nos. Bo ta di Antriol, bo no ta di Antriol, Bo ta bo ta welkom. Oyente, esaki ta Beko p'e siman aki. Te otro siman cu Dios ke.